Helo, blant ysgol Cwm Banwy. Mari dyn enw fi. Dwi'n nabod rhan fwyaf na chi. Mam Betsan a Iwan, ond dwi hefyd yn cyflwyno'r rhaglen ar S4C o'r enw Cefn Gwlad. Rhaglen sy'n edrych ar fywyd yng nghefn gwlad Cymru, a dwi'n mynd i ambell i fferm. Ac o'n i wedi clywed bod chi yn astudio'r thema troi'r cloc yn ôl, ac o'n i'n meddwl, tybed sydd beth oedd ffermio yn ardal y Foel, Llangadfan a Llanerfil cyn yr holl dractors ma a peirianna mawr. Felly, os da chi'n darganfod unrhyw beth diddorol, os fysa chi'n gallu rhannu hwnna efo fi, fyswn ni wrth fy modd. Edrych ymlaen i glywed gennych chi, a pob lwc efo'r gwaith. Does neb yn waith, na rhain i gyd. Sa'n sôn am sbwriel, neu baw ci. Ond defaid William Morgan, nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n boen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. This is our attack here, Pam. Holly's for bed, A Pam. phan daw'r har, can fynd i gyd. I grwydro ar foel faban. Cawn daw ti'n isio roi'r infection i'r dafa, Cyn cwrdd â defaid William Morgan. Cer o manna. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. Ac ym Bethesda lawr y lôn, dyma'r hanes, dyma'r sôn, bod na griw mewn barbecue wedi gwaredu defaid William Morgan o'r diwedd nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. Diolch yn fawr iawn i chi gyd nos ar lawer, good thing. Mae rhywbeth bach yn poeni pawb, nid yw yn nef ym mhob man. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. Lei, lei, lei. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. Gambai, gambai, gambai. Ar y carneddau neu ar y stryd, does neb yn waith, na rhain i gyd. Sa'n sôn am sbwriel. Morgan, nawr de. Defaid William Morgan. Defaid William Morgan. Yr hyn sy'n poen i'r ardal hon yw defaid William Morgan. Gambai, gambai. A phan daw'r har, can fynd i gyd i grwydro ar foel faban. Cawn dawelwch am ryw hyd cyn cwrdd â